Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul, la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'du. Yang kami hormati Bapak Camat Kecamatan Ajangale yang sempat hadir, yang kami hormati Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kementerian Agama Kecamatan Ajangale yang sempat hadir, yang kami hormati Bapak Kapolsek Kecamatan Ajangale yang sempat hadir, yang kami hormati tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda yang tidak sempat saya sebutkan namanya satu per satu, yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Dan yang saya hormati para undangan yang sempat juga hadir. Sidang jamaah, alhamdulillah, mamuare atettongekku cinampu ewe, saba nasabari nasalewangeng to mapparentata, nato siruju-rujukeng massisompung lolo, nattuju laleng kallolo campengngae, natabbakka frekkusenna ana dara campeddae. Makkotoparo paimeng, mamuare atettongekku cinampu ewe, saba nasabari naturu bosi pammasewe, nalempe bere jamae, namali maneng dosana pabbanuae, natuo maneng taneng-tanengnge, nabarakka maneng dalle'na pabbanuana poppanua. Makkotoparo paimeng, mamuare atettongekku cinampu ewe, saba nasabari pada salamaki pole ri bombanna lino. Nasaba iyatu lino onrong leppang-leppangemmi, engka melo diamuji mannennungeng, iyanaritu ahera. Tegewe bombanna lino, boto ewe bombanna lino. Minum-minumang mappewaju, bombanna to lino. Tau makuttu massempajang, bombanna to lino. Anana madoraka lao ri to de pajjajianna, bombanna to lino. Tau de'e nasewa ada, bombanna to lino. Makkunrai madoraka lao ri lakkainna, bombanna to lino. Makkunrai napoji pamer kawat gigi, bombanna to lino. Makkunrai napoji pamer rambut bonding, bombanna to lino. Rojali, bombanna to lino. Apa itu rojali? Rombongan janda liar. Sidang jamaah. Jadi, insya Allah, puraki matu mammauli, de'na gaga makkunrai tuli mangisi-mangisi matteru. Namo de' gaga masalah, mangisi si. Ternyata diperhatikan, nasellesi warnana kawat giginna. Jadi, insya Allah, puraki matu mammauli, de'na nengka turuntu engka to poppanua makkunrai mammotoro, napaluttu-luttu gemme'na, nasaba napamersi rambut bondinna. Nah, sidang jamaah, iyewe kita melaksanakan Maulidir Rasul. Jadi beda tu Puang Maulid, beda Maulud. Saya ulangi, beda maulid, beda maulud. Narekko mabbicara maulid ki berarti berbicara hari kelahiran Nabi. Tetapi narekko mabbicara maulud berarti iyaro melo dicarita sifat-sifatna Nabitta. Tetapi Pak Bu, kadang kita dapatkan di internet, bahkan di Facebook, para ustaz kadang diserbu. Ustaz, de'na wedding naseng dipigau riasengnge ammaulikeng. Magi, Pak? De' nengka napigau Nabitta. Yang penting de' nengka napigau Nabitta, maka tidak boleh. Betul sekali. Engka haddese'na. Maka Nabitta, kullu bid'atin dolalah, wa kullu dolalatin finnar. Tungke-tungke sewwa-sewwa yang dipigau'i, yang tidak berasal dari Rasul, de' nengka napigau Nabitta, maka itu adalah dolalah. Tempatnya dolalah bukan surga, tetapi neraka. Orang paham secara teks. Tetapi pun narekko to macca bahasa Arab, kata kullu dalam kajian bahasa Arab bisa bermakna ba'du, sebahagian. De' yang manenna anu de' nengka napigau Nabitta haram maneng. Seddi contoh. Seddi contoh. Ibu-ibu majelis taklim dulu saya tanya. Biasa muki, Bu, marengkalinga azan subuh? Biasa, Bu? Ada perbedaanna, Bu, azan subuh dengan azan maghrib? As-salatu khairum minan naum. Lebih baik tidur, oh, lebih baik sholat daripada tidur. As-salatu khairum minan naum bukan dari Nabi, Pak. Tania pole Nabitta as-salatu khairum minan naum. Tetapi dari mana? Tukang azannya Nabi yang bernama Bilal bin Rabah. Iyena sahabat Nabitta karena magello suarana. Bayangkan, so, narekko Bilal bang, nainappa engka manu-manu labe leppang. Iyaro manu-manu marengkalinga, onro gallona suarana Bilal. Tetapi biasa tu engka pabbang, narekko alena bang, mappakatau-tau. Biasa tu engka pabbang, narekko alena bang, mappacakkaruddu. Nah, iya kalau diadu, Ustaz, daripada de'na tu masigi ewe, maka itu tidak jadi masalah. Ternyata dalam sebuah riwayat, iyaro pangulutta Bilal pura bassubu, lettu'ni hayya alal falah, sahabat belum ada sebahagian. Maka dalam riwayat, de'pa nompu Nabitta ri lalenna masigi ewe. Maka pangulutta Bilal menambah, "As-salatu khairum minan naum." Lebih baik sholat daripada tidur. Nangkalinga Nabitta di saliweng. Macai ga Nabitta? De'na macai. Makkeda Nabitta, "Jayyid, sodaqta Bilal." Betul, cocok ladde naseng mupauwe Bilal. Engka ro, Pak. Dalam ilmu hadis, itulah yang dikatakan dengan hadis takririyah, persetujuan. Nah, sahabat yang lakukan, Nabi Muhammad sepakat, maka iyanaro riaseng hadis takririyah. Ustaz, itu kan masih ada Rasul. Engka ga contoh de'ni gaga Nabitta nalakukan sahabat ini? Engka. Narekko esso Juma'i. Kalau hari Jumat, Pak, pada zaman Nabi Muhammad cuma satu kali azan, cuma satu kali azan. Makanya waktu saya masih di Makassar keliling khutbah, rata-rata satu kali. Lette mana di Bone, de'na nengka uruntu bekka dua. Ternyata disappa pole ri hadis, ternyata betul. Wettunna pada zaman Nabi Muhammad cuma satu kali saja azan. Kapan berubah menjadi dua kali? Pangulutta mani Utsman bin Affan mancaji pemimpin. Nah, itu orang matanna jokka majjuma. Maka sehingga makkeda pangulutta Utsman kasih keluar fatwa, paggenne bekka dua wettu narekko Juma'i. Azan pertama adalah panggilan, azan kedua untuk khatib. Jadi narekko engka tau makkeda, yang penting de' engka napigau Nabitta, onronna neraka, maka manrasai pangulutta Utsman bin Affan karena sudah merubah azan Jumat menjadi dua kali. Makanya, Puang, makkeda anre gurutta Profesor Nasaruddin Umar, narekko engka tau napoji mupa patassalai padanna rupa tau, berarti madodong mupa tu paddissengenna. Na iya narekko engka tau bijaksanani, makkeda memang engka pendapat mula iyaro, berarti iyanatu riaseng tau acca, nasaba de' napoji patassalai padanna rupa tau. Makanya, Puang, engka ustaz taliwai kapang accana. Engka ustaz purai mola oto tassi. Wettunna mola oto tassi, iyaro pak supir putarai musik. Makkeda ro ustaz e, "Pak supir, pedde naseng iyatu musik e." Mage, Pak? De' nengka nangkalinga Nabitta musik, maka itu adalah haram. Kere-kere pak supir, nare mate to oto tassinna, nainappa nasuro nonno pak ustaz. Nonno ki yawa, Pak. Magai, de'to nengka naola Nabi Muhammad oto tassi, tetapi ontami, nono tajeng onta. Engkaro diparewekengngi adanna. Jadi, apa bettuanna Puang, mammauliki hikmah yang bisa dipetik. Aja lalo gaga to melo sisala-sala gara-gara berbeda pendapat. Narekko engka melo mammauli, silakan. Narekko engka tau de'na melo mammauli, aja'na. Yang penting aja tapassali to mammauli. Narekko engka tau melo mabbaca barasanji, silakan. Iyaro de'na melo mabbaca barasanji, aja'na. Yang penting aja tapassali to mabbarasanjiwi, karena semuanya mempunyai landasan. Ustaz, kan di dalam Al-Quran ada ayat yang berbunyi, "Qul innama ana basyarun mislukum." Puadai naseng Muhammad, majeppunna iya rupa tauka, pada matoki rupa tau laingnge. Betul sekali, Pak. Ada ayat yang berbunyi seperti itu. Tetapi pun narekko tau macca bahasa Arab, iya tu bahasa Arabna tauwe mega. Yang pertama an-nas, tau. Al-insan, tau to. Ibnu Adam bisa bermakna tau. Kemudian basyarun, tau to. Tetapi dalam ayat ini Allah menggunakan kata basyarun karena dalam kaidah ilmu tafsir, basyarun bermakna aspek biologis. Nabitta manre, idi manre to. Nabitta matinro, idi matinro to. Itu nak makna basyarun. Tetapi Rasulullah basyarun la kal basyar. Tau naiya kade'na pada rupa tau laingnge. Seddi contoh, Pak. Satu contoh. Engka nengka sewettu, Puang, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam matinro. Wettunna matinro Nabitta, turu puse'na, naliwe' wajinna. Irita pole ri pangulutta Khadijah. Irita pole ri pangulutta Khadijah matinro Nabitta, turu puse'na, liwe' wajinna. Makkedai pangulutta Khadijah, "Sia-sia labo bawang barakkae." Maka pangulutta Khadijah ambil kapas, mala apo, nainappa napajejje puse Nabitta, nainappa nateppa iwewe, melo napainungeng ananae supaya mabbarakkai. Purana pun nateppa iwewe, maka bangun Nabi Muhammad. Khadijah, ya Rasul. Aga mupigau Khadijah? Minta maaf ya Rasul. Uitaki matinro, naturu pusetta, naliwe watinna. Sia-sia labo bawang barakkae, maka malaka apo, upajejje pusetta, nappa uteppa iwewe, melo upainungeng ananae supaya mabbarakkai. Engkaro Bu, puse'na Nabitta mawani nennia mabbarakka. Maga Bu kira-kira puse'na lakkaitta? Tacoba gare baja, Bu. Narekko engka lakkaitta rewe pole ri galungnge, rewe pole ri kantoro'e, naturu puse'na, alaki apo, tapajejje puse'na lakkaitta, terutama yawana kalifa'na. Nainappa tateppa iwewe, tapainungeng ananae, insya Allah mencret-mencret ananae. Karena memang de' napada puse'ta sibawa puse Nabitta. Itu baru satu riwayat. Riwayat yang lain, Nabi Muhammad, engka nengka sewettu Nabitta mapperri-perri melo teme karena dalam keadaan mengantuk. Maka mala attaro Nabitta nappa teme nappa matinro. Ternyata Pak, wettunna matinro Nabitta, datang pangulutta Ali karamallahu wajhah, sahabat Nabitta, liwe dekkana. Ternyata air yang pertama didapatkan iyaro wae sisana Nabitta temena. Maka itu yang diminum pangulutta Ali karamallahu wajhah. Moto Nabitta, nobbi anakna, Fatimah, ya Abba. De' mita na wae yakkewe, de' wita ya Abba. Sehingga ke pangulutta Ali, ya Rasul, aga tasappa. Ali, engka denre wae akke melo diabbiang, karena itu adalah najis. Aga napau pangulutta Ali, ya Rasul, minta maaf. De' wisseng makkeda najis e surona Allah Ta'ala. Engka ka kasi liwe dekkaku, nawinungi, mapaccing mato wita, pada mato usedding narekko air Zamzam winung. Makkeda Nabitta, "E Ali, nasaba minung iya tu wae, mappammula makkakkuewe, narang matu lettuki mate, insya Allah, de' nengka nakennaki riasengnge peddi babbua." Dengan izin Allah, Puang, ternyata na pangulutta Ali, de' to nengka nakenna riasengnge peddi babbua. Maga Bu kira-kira temeta? Pada mua temena Nabitta, mapaccing, nennia de' nabbau. Tetapi awak kita berada, maka lain warnana, maka lain pohonna. Nah, sidang jamaah. Makanya, Pak, dalam kitab Barasanji yang ditulis oleh Ja'far, jadi itu Barasanji penulisnya adalah Ja'far. Makna riaseng kitab Barasanji, karena kampungna Ja'far berasal dari Barasanji, maka riaseng kitab Barasanji. Seandainya Ja'far kamponna Pompanua yarega Ajangale, maka bisa jadi dikatakan kitab Ajangale, tetapi tania, kamponna Ja'far berasal dari Barasanji. Maka di dalam diceritakan, maka itu nabaca Fa Imang dari waktu pabottingengngi. Attirallahumma qabrahul karim bi alfin min salati wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Bawang laloi pangkubur malebbina pangulukkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba bawang maserro mawangi, mompoi pole ri pammaseta nennia pappassalamata Puang. Wa baraza sallallahu alaihi wasallam wadi'an yadaihi alal ardi rafi'an ra'sahu ilas sama'il aliyah. Aga ri wettu rijajianna ritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natulekkengengi dua limanna di tapperewe, nainappa napaconga ulunna menre ri langi'e, seterusnya dan seterusnya. Nabi Muhammad nappa jaji, natulekkenga dua limanna di tapperewe, nappa napaconga ulunna menre ri langi'e. Sikira-kira untuk mappaissengengi alena bahwa dia adalah nabi yang paling terakhir. Alena na matu melo paccoco anu salaewe, alena matu melo pallempu anu majjippewe, alena matu melo werengi cahaya anu mapettangngewe. Makanya Puang wajar dari, makanya Puang Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, seandainya naseng tania karena iko Muhammad, de' upancaji lino lolo lise. Seandainya bukan karena kamu Muhammad, de' gaga presiden. Seandainya bukan karena kamu Muhammad, tidak ada bupati. Seandainya bukan karena kamu Muhammad, de' gaga camat. Seandainya bukan karena kamu Muhammad, de' gaga kepala KUA. Seandainya bukan karena kamu Muhammad, de' gaga majelis taklim. Makanya Pak wajar. Narekko tama uleng mauli, Pak Camat usahakan hadir. Mage, naisseng alena Pak Camat. Seandainya tania karena Nabitta, tidak mungkin mancaji camat, Pak. Ibu Lurah, nausahakan hadir. Maka naisseng alena. Seandainya bukan karena Nabi Muhammad, tidak mungkin mancaji lurah, Pak. Majelis taklim de'na tennang narekko de' pura-pura mammauli, maka naisseng alena. Penne tania karena Nabitta, tidak mungkin ada majelis taklim. Nah, sidang jamaah. Tetapi timbul pertanyaan, aga Nabitta perlu diecceri? Yang pertama, agana Nabitta perlu diecceri? Sifat-sifatna. Nappa baiccu macca dipasilaingengi tega anunna, tega to anunna tau laingnge. Dalam riwayat, Pak, iyaro Nabitta wettunna dipasusu pole Halimatus Sa'diyah. Pangolona Halimatus Sa'diyah sebelah kanan kosong, sebelah kiri berisi. Wettunna Nabitta dipasusu di sebelah kiri, de' namelo bukkai timunna. Dipalette mani sebelah kanan, nappa nabukka timunna. Magi Nabitta na sebelah kiri, de' namelo bukka timunna, karena naissengi makkeda sebelah kiri engka punna, yaitu anakna sendiri Halimatus Sa'diyah. Tetapi sebelah kanan, nappi nabukka timunna, karena de'tu gaga naseng punna. Maka Pak Bu, inilah yang perlu kita ikuti. Ternyata Nabitta nappa baiccu macca dipasilaingengi tega anunna, tega to anunna tau laingnge. Makanya Puang makkeda to riolota, tettong bataki nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliki nasaba ada tongeng, musanre indo ambo temmappasilaingeng, mupusifai sifa'na uwaiye, nalai mariawae, namaladde akkegunana ri padanna ripancaji. Nah, sidang jamaah. Nah, kemudian Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ternyata pun yang paling diutamakan oleh Nabi waktu berdakwah 13 tahun di kota Mekah, 10 tahun di kota Madinah, yang diutamakan yaitu masalah iman, teppu. Magi na masalah teppu? Karena iyanaro pondasitta idi umma sellengnge. Narekko madeceng tepputta, insya Allah, agi-agi naparentaki Puangnge, maka malemma dipigau. Tetapi narekko masalai tepputta, maka aga-aga naparentaki Puangnge, marejji dipigau. Maka inilah Pak Bu yang perlu kita perbaharui, padecengi laloi tepputta. Nah, iya Puang ingat, narekko mabbicara teppuki, iyanatu sewa-sewa anu de' nengka naita mata. Karena ingat Puang, engka tu sewa-sewa naita mata, naiyaka salai, engka to sewa-sewa de' nengka naita mata, naiyaka tongeng. Saya ulangi, engka tu sewa-sewa naita mata, Naiya kasala, engka to sewwa-sewwa, de engka naita mata, naiya katongeng. Seddi contoh. Sewwa-sewwa de engka naita mata, de taitai, tetapi tongeng engkana. Jawabannya adalah ini mai. Ini mai, Pak Bu, berfungsi karena engka listrik atau strom. Pakkutanana, taitaga listrikna iye mai ewe? De naita mata, de naita mata, naiya katongeng engkana. Mappakkutoro Puang Allahu Ta'ala, de engka taita Puangnge, tetapi yakin engka riaseng Puang Allahu Ta'ala. Nah, kemudian engka to tu sewwa-sewwa naita mata, naiya kasala. Seddi contoh, sekarang beredar HP Android, engka tu aplikasi kamera 360, terutama HP Vivo dan HP Oppo. Maderri napake cewek-cewek masselfie-selfie. Narekko irita fotona di Facebook e, liwe cantikna, ternyata irita aslinna mappatassele-sele. Iyaro yaseng naita mata, naiya kasala. Jadi aja lalo gaga jatuh cinta gara-gara foto. Ami to cupit taruntu. Nah, Puang, pada cerita foto. Sedikit, Puang, waktu saya masih dosen di Makassar, ya, Bhayangkara. Mahasiswa praktek di rumah sakit. Ternyata engka agama lain makkeda, iyaro naseng umma sellengnge passompa batu. Maena passompa batu, fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Narekko massempajaki, iya panessa sempajatta, narekko tapanggolo tappa tajokka di Masjidil Haram. Simbol Masjidil Haram ada Ka'bah. Ka'bah terbuat dari batu. Engka umma selleng menre haji maupun umrah, mattawafu bekka pitu di sideppena si Ka'bah ewe, maka agama lain makkeda, iyaro naseng umma sellengnge passompa batu. Narekko to madodong pakkeppunna, de'gaga paddissengenna, bisa jadi nasalai agama asellengengnge. Tetapi Puang, narekko engka paddissengeng madeceng teppuetta, maka argumentasi seperti ini wedding mupa dijawab. Pakua carana? Karena dia menggunakan akal atau logika, maka kita juga menggunakan logika atau akal. Misalnya, beberapa minggu yang lalu, panitia masjid menelpon saya untuk mengisi acara maulid. Kira-kira, Puang, wettukku sitelepon pengurus masjid ini, niga kira-kira weo mabbicara? Apakah pengurus masjid atau HP saya? Pasti yang saya temani berbicara pengurus masjid. Tania HP, karena HP adalah benda mati. Tetapi ada gunanya HP ini, yaitu perantara antara saya dengan pengurus masjid. Mappakkotoro iyaro Ka'bah ini. Tania tu Ka'bah nasompa umma sellengnge, tetapi perantara antara hamba dengan Allah. Saya ulangi, iyatu Ka'bah ini, tania tu iyatu nasompa umma sellengnge, tetapi perantara antara hamba dengan Allah. Makanya Puang matu, puraki mammauli, lettuki di bolata, maka langsung periksa dua hal di bolata. Jangan sampai bertentangan dengan Islam. Tega iyaro? Yang pertama, paressa lalo WC-ta, Puang. Paressa WC-ta. Aja kamma engka WC bertentangan dengan Islam. Tega iyaro? Biasa tu engka WC menghadap ke arah kiblat atau membelakangi arah kiblat. Dalam Islam, Puang, de'na wedding. Tetapi WC we wajib menghadap utara maupun selatan, barat dan timur tidak boleh. Pertama, WC. Yang kedua, paressa lalo ranjatta, spring bed-ta, atau tempat tidur. Magi aja kamma engka tomatoakku matinro bertentangan dengan Islam. Tega iyaro? Biasa tu engka to matinro, ternyata natondai kiblat ewe. Dalam Islam, Puang, de'na wedding. Tetapi iyatu to matinro mancaji sunnai yang bertentangan dengan ajaran orang tua. Tega? Yang berada dalam kitab Ihya Ulumuddin, yaitu matinro to mate. Matinro to mate tu, Puang, sunnah, tetapi mega tomatoa mapagguru sala anakna. Nah, aja nak matinro to mate. Nasaba narekko matinro to mate ku naseng, magatti ku tu naseng mate. Padahal de'gaga hubunganna. Ini, Puang, dasar tetapi perlu diluruskan. Biasa narekko engka serra muni, makkeda situ tauwe engka situ naseng melo mate. Sehingga gora kalolewe ala lalo naseng macoai. Gora to anak daraewe ala lalo naseng jandai, mangaru bawa jandai. Padahal de'gaga hubunganna. Magi, Puang, nauli iyaro serra naseng Nabi Sulaiman? Makkeda iyaro serra, syukurlah mekka, Puang, mupancaji serra mukka daripada mupancaji rupa tauka, daliwe wettunna massempajang. Iyaro po serra. Ini, Puang, perlu diluruskan. Biasa to engka tomatoa napagguru sala anana, aja lalo na mappoto sippa tellu. Narekko mappotoko sippa tellu, na iko monri tengnga, magatti ko tu naseng mate, pada de'gaga hubunganna, nasaba pappotona matu mate to. Na sidang jamaah. Jadi Puang, padecengi teppe'ta. Na iya ko Puang, narekko engka to makkutana, makkeda to mammuaga engka Puang Allah Ta'ala, wajar. Magi makkeda ta wajar? Nabi Musa alaihi salam pernah bertanya kepada Allah. Nabi Ibrahim alaihissalam pernah juga bertanya kepada Allah. Makanya pura narampe anre gurutta Sanusi Baco, ketua MI Sulsel, narampe anre gurutta Puang, engka nengka siwettu engka dottoro makkutana di Pak Kiai. Pak Kiai, to mammuaga naseng engka Puang Allah Ta'ala? Na de' nengka irita Puang, mammekko anre gurutta. Nappa naobbi iyaro dottoro jokka di bolana. Wettunna lettu di bolana, maka anre gurutta nasuro benena mibbu teng dua kaca. Purana mibbu teng dua kaca, maka anre gurutta sama Pak Dokter minum teh. Giliran anre gurutta makkutana, "Dokter, wedding muka makkutana?" "Iye, Pak Kiai." "Dokter, macenning muaga iya tu tengnge?" "Iye, macenning mua." "Dokter, puraki ga mita cenning? Maga modele'na riasengnge cenning?" "Tidak pernah. Saya cuma rasakan." "Dokter, apakah pada saat ini Anda merasakan ada hembusan-hembusan angin?" "Betul sekali, Pak Kiai." "Dokter, puraki ga mita angin? Maga modele'na riasengnge angin?" "Tidak pernah." Maka diberikan penjelasan, menurut filsafat Al-Farabi, engka riaseng hukum sebab akibat. Sininna sewwa-sewwae engka nasaba engka paengkai. Agingnge engka nasaba engka paengkai. Mata assewe engka nasaba engka paengkai. Siddi bawang paengkai, iyanaritu Puang Allahu Ta'ala. Jadi Puang, padecengi teppe'ta. Nah, itu pun ada sedikit yang aneh. Pada masa Khalifah Umar bin Khattab, engka tau acca jokka di Pangulutta Umar makkeda, "Eh Umar, majeppunna engka naseng upunnai. Na iya kade'na punnai Puang Allahu Ta'ala, berarti iyaro Puangnge tidak segala-galanya." Mabbara tappana Pangulutta Umar. Maka dalam riwayat, cedde nagere tettong iyaro tau accewe. Sehingga tidak lama kemudian, datang Ali karramallahu wajhah, sahabat Nabitta iya kennang accewe. Natangnga-tangngai tappana Pangulutta Umar mabbara maccella. Makkeda Pangulutta Ali, "Eh Umar, narekko tangnga-tangngai tappata, majeppunna macekki." Makkeda Pangulutta Umar, "Betul sekali, Ali. Karena sifakku tammelena agama sellengnge, nappanna engka to liwe' takabboro'na, madacco-dacco ladde naseng alena, engka naseng napunnai, na iya kade napunnai Puang Allahu Ta'ala." Makkeda Pangulutta Ali, "Eh Umar, coco ladde napau iyaro tau acce Umar. Tania ja makkeda, tetapi Puang Allahu Ta'ala sendiri rampe lalenna Akorang malebbi'e, yaitu Quran surah Al-Ikhlas, lam yalid wa lam yulad, tidak beranak dan tidak diperanakkan. Rupa tauwe engka anakna, rupa tauwe engka indona, rupa tauwe engka ambona, naiya Puang Allahu Ta'ala de'gaga anakna, de'gaga tomatoanna, karena Allah laisa kamitslihi syai, tidak ada yang serupa dengannya. Huwal awwal wal akhir, dia yang pertama tetapi tak berawal, dia yang terakhir tetapi tak berakhir. Maka itulah yang dikatakan Allah. Nah, sidang jamaah, padecengi teppe'ta. Insya Allah pura matu mammauli, natamba menceng teppe'ta. Sining tomatoa malebbi'na naseng sura malebbi perangkai masira Puang Allahu Ta'ala. Onro pentingna Puang teppe'ewi, ternyata dalam riwayat, Nabi Muhammad wettunna jaji appona yang bernama Hasan dan Husain, aga napigau Nabitta, nalai appona, nainappa nabani sebelah kanan, qomat di sebelah kiri. Kenapa asal yang dilakukan Nabi? Bukan musik-musik yang diputar, bukan lagu-lagu yang diputar, supaya naseng Nabitta. Kalau asenna Puang pammulang nangkalinga, mamuare tembus di atinna, sehingga iyaro matu ana'e madeceng sifat-sifatna, macca pasidaingengngi, tega madeceng, tega to makecca. Jadi Puang, mega ana'ta biasa. Taperhatikan lalo Puang ana'ta. Aja kamana idi bawang, mati dulu massempajang, ternyata ana'ta tallupai. Ingat Puang, engka tu riwayat. Engka haji mati dulu massempajang, mati dulu mappuasa, mati dulu mangaji. Asal muarina Puang Allah Ta'ala ditanai. E aji, massempajang muki, alhamdulillah. Mappuasa muki, alhamdulillah. Biasa mua tabaca Akorangnge, alhamdulillah, habis maghrib sampai isya mangaji bang ujama. Silakan masuk dalam surga. Giliran selanjutnya seorang anak, anak-anak ditanai. Ya anak, massempajang muko, Domo-domo massempajang. Mappuasa mukko, tau pile-pile iyatu mappuasae. Macca mukko mangaji, tau makuttu iyatu mangaji. Silakan masuk dalam neraka. Tunggu dulu malaikat. Saya ingin protes. Magai, de' wassempajang gara-gara bapakku. De' wacca mangaji, emmakku de' nengka nasuroka jokka magguru mangaji. Tega bapakmu, engka denre aji tama dalam suruga, lebih ke pangaji. Aji, silakan kembali ke sini. Iya. Hal hadza waladuka, tomo nasengi anakmu? Iya, tomo. De' nengka musuro massempajang? De' nengka. De' nengka mupagguru mangaji? De' nengka. Ya Aji, semua naseng. Iyatu ananae adalah amanah. Menyia-nyiakan amanah adalah ciri-ciri orang munafik. Tempatnya orang munafik bukan surga, tetapi neraka. Silakan masuk dalam neraka bersama dengan anakmu. Engka Puang Haji dicalla gara-gara wijanna. Nah, sehingga biasa natu engka tomatoa makkutana, "Ustaz, aga dibaca-baca narekko engka ana'ta diweddetta?" Pak Bu, napakkuta de gurutta almarhum Kiai Haji Abu Mas Bintang, wettutta massikola di Sengkang. Makkeda de gurutta, narekko engka anana diweddettana, alaki wai sikaca, ninappa tabukka cappa'na surah Ali Imran. Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu sampai terakhir. Kemudian baca salawat tiga kali, tiup itu air, nappa tapainung anakta. Insya Allah, barakka'na fulodonna anre gurutta, pole diakorangiwi, anakta bettaiwi, wedding mancaji sabbara. Ustaz, aga tosi pole dibaca-baca, narekko engka anak makkunraitta lettu makkakewi, na de'pa gaga rampe-rampe asenna. Pak Bu, narekko engka anak makkunraitta lettu makkakewi, na de'pa gaga rampe-rampe asenna, liwe' lemma'na. Pakkua carana, sebelum matu tasalai akki onrongiwi, siruntuki pengurus masjid ini, nappa millauki ampello, nappa talisekiwi cella, nappa toki asenna anakta. Insya Allah, nateppu pengurus masjid e matu dari pertanggungjawaban. Ustaz, aga dibaca? Engka dibaca, Puang. Narekko puraki massempajang magaribi, na sempajang subuh, baca Quran surah Al-Anbiya, Al-Anbiya ayat 89. Rabbi la tadzarni fardan wa anta khairul warisin. Iyaro dibaca. Nappa narekko meloki messu, accammiki jolo, tabacai, "Alhamdulillahi kama hassanta khalqi fa hassin khuluq." Insya Allah, iya tona makkunraitta magatti botting narekko engka mua maddutaiwi. Sining tomatoa malebbi, nennia silessureng malebbi pada engkae masiri Puang Allah Ta'ala. Nah, kemudian, Pak, dalam riwayat, Nabitta tengah malam moto massempajang. Narekko massempajang Nabitta dalam riwayat, boro biti'na gara-gara sempajang. Tetapi umma Nabitta mega moto boro biti'na, tania gara-gara sempajang tosi, tetapi gara-gara asam urat. Jadi, foto periksa itu. Mudah-mudahan madeceng sempajatta. Jadi, insya Allah, aja foto mauliki bawa lettu maulu. Na degaga perubahan. Sempajatta degaga moto perubahan. Ingat, Puang, iyatu sempajangnge narampe Nabitta, "Muru auladakum bis-shalah." Parenta lalo anak-anakta massempajang narekko narapi 7 taung. Iya mua narekko narapini 10 taung, na de'pa nassempajang, fadribuhu, maka tacalla-callani. Jadi de'to tu namarigaga narekko engka tomatoa nacalla-callai anakna narekko de' nassempajang. Cuma iyami po wakkitaureng, narekko engka tomatoa nacallai anakna gara-gara de' nassempajang, ternyata anakna mala toi aju, nacalla toi ambo'na, nasaba pada-pada de' nassempajang. Iyaro wakkitaureng. Nah, sidang jemaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Nah, kemudian dalam riwayat yang lain, Nabi Muhammad de'na matinro sebelum beristighfar sebanyak 70 kali. Bahkan dalam riwayat yang lain sebanyak 100 kali. Nabitta dijamin ditambah di suruga. Ternyata masih rajin beristighfar, tetapi idi umma'na belum ada jaminan masuk dalam surga. Ustaz, pakkua carana meloka toba naliwe egana dosaku? Purana mappangadding, purana boto, pura tona melo minum mappewaju. La taqnatu min rahmatillah. Aja tapatturannu pole pammasena Puang Allah Ta'ala. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Majeppunna Puang Allah Ta'ala naddampengeng maneng dosana atanna. Yang penting meloki puang toba. Jadi intinya, yang penting meloki toba. Satu riwayat bisa bermakna motivasi. Pada zaman Nabi Muhammad, Puang, engka siddi kallolo jama-jamanna tukang gali kubur, pakkai kubur. Tetapi de' napala pakkai kubur makkatue. Narekko pakkai kuburu makkakewe untuk mayat, tetapi itu si kawewe pakkai kuburu angkewe mayatna di laleng. Nasaba magi tau kasi-asi, melo mala kacinna nappa nabalu di pasae. Jaji narekko engka to mate, de tosi alena makkeda innalillah, makkeda tosi alhamdulillah, engka sidalle. Sehingga pabbuangkang engka suatu makkai kubur, ternyata kuburan yang dia gali kubur makkunrai. Napadecengi tangnga-tangngana, ternyata makkunrai iya pura pakasiri, naddutaiwi, natoa menta-menta dutana, nasaba esseng tau kasi-asi. Maka datang Iblis mara'i, "Eh, Kallolo, silakan balas dendam. Iyanatu makkunrai pura pakasiriko. Muaddutai ternyata natoa menta-menta dutamu, nasaba essekko tau kasi-asi. Silakan balas dendam." Termakan rayuan, sehingga pada perkosa mayai di lalenna kubur. Waktu naperkosa mayai di lalenna kubur ini, maka datang lagi Iblis merayu. "Eh, Kallolo, narekko macikka di lalenna kubur, penre biasa." Ternyata termakan rayuan, napenre si biasa, naperkosa biasa. Maka dengan izin Allah, mette iyaro makkunrai makkeda, "Eh, Kallolo, pertanggungjawabkan perbuatanmu. Sebelum denre dilemmaka, dicemmeka, sumapaccika pole ri najisina niare hadde sekali. Sekarang dalam saya ke dalam keadaan junub, pertanggungjawabkan perbuatanmu." Tassileng iyaro kalloloe. Nappa natimpungi iyaro mayat ini. Nappa lari juga siruntu Nabitta. Wattunna siruntu Nabitta, Puang, makkeda ro kalloloe, "Surona Allah Ta'ala, addampengeng mupa dosaku, Puang." Aga memeng dosamu, masirika pau. Aga dosamu, masirika pau. Tena maloppo dosamu iya lagi lolo lise, maloppo dosaku. Tena mega dosamu iya wae ri tasiwe, liwa pi ekana dosaku. Aga memeng dosamu, yaitu memperkosa mayat. Medde Nabitta. Wattunna medde Nabitta, maka iyaro kalloloe tidak pernah berhenti beristighfar. Astagfirullahaladzim, tuttu wana puada. Ternyata diritai pole ri Puang Allah Ta'ala melalui arasnya. Naitai atanna toba tongeng-tongeng. Maka diutus malaikat Jibril turun berjumpa dengan Nabi. Nonno malaikat Jibril siruntu Nabitta. "Eh Muhammad, narekko engka tau pigau atassalang Muhammad, niga maddampengeng dosana? Apakah idi yarega Puang Allahu Ta'ala?" Aga napau Nabitta, "Eh Jibril, tania maddampeng dosana atanna Puang, tetapi Puang Allahu Ta'ala sendiri maddampeng dosana." Sehingga makkeda malaikat Jibril, "Eh Muhammad, engka tu pura kallolo pigau pelanggaran besar. Jokka ko sappai, padangi sahabatmu jokka ko sappai, padangi makkeda yaddampengenni dosamu pole ri Puang Allahu Ta'ala." Maka seluruh sahabat, Pak Bu, jokka sappai ro kalloloe, didapatkan sementara bersujud. Disuruh bangkit oto di kallolo. Engka kareba pole ri Puang Allahu Ta'ala melalui malaikat Jibril, majeppunna yaddampengenni dosata. Maka liwa riona, Pak Bu, iyaro kalloloe. Yang penting tama waktu sempajang, asal jama-jamangi, jokka massempajang. Dalam riwayat, massempajang mangaribi, Imam Nabi Muhammad, makmum Abu Bakar, Utsman dan Ali, alena ri sideppena, sujud terakhir tauwe, nappa bangkit untuk tahiyat akhir, semuanya duduk kecuali tinggal satu, iyaro bawang kalloloe. Pura mabbere selleng, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Dikobbi, disuruh tudang, ternyata de' naulle, magi sudah meninggal dunia. Maka diurus jenazahnya, liwe' watinna. Nainappa diakka jokka di kuburu'e, liwe' ringenna, dikai kuburu'na, liwe' lemma'na. Aga hikmahna, Puang? Sedangkanna iya naddampengeng Puang Allah Ta'ala, apalagi bangsata ini. Kemudian apa hikmah selanjutnya? Narekko engka, Puang, bali bolata paboto, aja' mo langsung tafalang makkeda lise' neraka. Narekko engka bali bolata parido, aja' mo langsung tafalang makkeda lise' neraka. Tetapi lo doangengngi, mamuare diberikan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko Pak Imam mati massempajang wajar, karena imam imam. Tetapi narekko preman tama sempajang, paboto tama sempajang, insya Allah liwe' riona Puang Allah Ta'ala mitai atanna narekko tobai sebelum mati. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Sebagai kesimpulan, mammauliki Puang, aja' tu mammaulid, mammaulid bawa waktu maulid, tidak ada perubahan. Tetapi apa yang perlu kita rubah? Yang pertama, aja' lalo gaga melo sisala-sala gara-gara berbeda pendapat. Silakan laksanakan, yang penting ada ulama yang membolehkan. Kemudian yang kedua, Puang, narekko puraki mammauli, mudah-mudahan khususnya kita di Kabupaten Bone, de' nengka turuntu engka tau massasa gara-gara waramparang. Kemudian yang ketiga, mudah-mudahan puraki matu mammauli, de' iyaro teppe'ta semakin menceng, nainappa anak-anakta mattuju laleng, yarega sempajatta tuli dipigau to. Dan yang terakhir, aja' tapaturannu, insya Allah sininna dosata naddampengeng maneng Puang Allah Ta'ala. Yang penting tobat. Mungkin demikian, apabila ada benarnya, itu datangnya dari Allah, dan apabila ada salahnya, itu datangnya dari saya sebagai manusia biasa. Wabillahi taufiq wassa'adah, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.